Min thak khat nei ngei le. Halleluiah. Tuni-in ah maitai tak le suakta takin ah amah hong phatsak, eite laizangah na hong sem Upa Kha Siangtho in ah minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah a lamdang takin ah nang le kei nuntakna sungah i Pasian hoihna, i Pasian hopihna hong tung ngiat ding ahih manin ah Jesu min tawh muak ngiat hang. Lai Siangtho i vekpi in ah simkhawm nuam i hih manin ah Lai Siangtho i puak kim leh Marka a lian 3 a neu 1 panin ah 6na i vekpi in ah simkhawm ding hi hang. Marka, Marku a lian 3 a neu 1 panin ah 6 ciang. I mua le simkhawm ni. Tua ciangin kikhopna inn sungah Jesu paikik a, tua lai-ah a khut a langkhat a zaw mi khat na om hi. Jesu gamtat khelhna mi pawlkhat tua lai-ah om uh a, Sabbath ni-in hih mipa a damsak kha hiam, ci-in vil gige uh hi. Jesu in khutzaw mipa kiangah, hih a mailamah hong ding in, a ci hi. Tua ciangin mite kiangah, Sabbath ni-in bang i hih ding i thukham in hong deih ahi hiam? Huh ding maw, gimsak ding? Mi khat a nuntakna hot ding maw, that ding? Koi hong deihzaw ahi hiam? Ci-in a dong hi. Ahi hangin kuamah in dawng lo hi. Jesu in heh mai tawh a kim a paam en kawikawi a, ahi zongin a khialhna uh le a thuphawk theih lohna uh hangin mite khasiathuai a sa zel hi. Tua ciangin a mipa kiangah, na khut zan in, a ci hi. Amah in zong a khut zan a, damin a ngei na bang kik hi. Tua ahih ciangin kikhopna inn panin Farisai mite paikhia-in Herod pawlte kim khat tawh Jesu a thah theihna ding uh a vaihawm uh hi. I simkhiat i Pasian kammal Topa in ah i tanciat a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni nitak lamin ah kikupkhopna sungah, lungngaihkhopna sungah thulu dingin ah na khut zan in ci-in ah thulu khat hong guang ing. A zaw deuh in ah dena Lai Siangtho simna sungah a lian 3 a neu 3 le a neu 5na bulphuh in ah thu gen ding hi hang. Zan in ah leitung mopawi vai nuam takin ah i na zo khin a, tuni pen tuuno mopawi cih khat gen ding ka hiam ci-in ah ka na ngaihsun a, ahi zongin ah hih thulu khat pen tuma kal nih lai-in ah ka sungah suak valval khat thulu Pasian in ah hong piaksa ahihna tawh kizui in ah, na khut zan in cih thulu tawh tuni nitak lamin ah thu gen ding hi hang. Pasian in ah Moses kiangah na khut sungah bang om hiam ci-in ah hopih hi. Israel mite pen Kanaan gam zuan dingin ah hong pai uh tak ciang, sehnel gam sungah hamsa cihtakin ah hamsa in ah gilkial dangtakin ah om uh a, khat veivei le a makaipa uh Moses mawhsak uh in, bang hangin ah hih munah kote a simang dingin ah tui duh dangtak a thuak dingin ah hong paipih na hiam ci-in ah Moses mawhsak in ah mite hong phun uh hi. Hih bangin ah mite hong phun tak ciang Moses in ah bang ci hiam cih leh, mite phunna dawng masa lo in ah tunga pa hopih hi. Tunga pa hopih tak ciangin ah tunga pan bang ci hiam cih leh, Moses aw, na khut sungah bang om hiam ci-in ah Moses hopih mawk hi. Tuni-in ah ute naute, ka gen nop thubulpi in bang om hiam cih leh, i khut tungah ciangkhut om lo pah ding hi. I khut sungah ciangkhut tawi lo kha ding hi hang. Ahi zongin ah i khut tungah bang om hiam cih i thei kei zongin, tunga pa i hopih tak ciangin ah i khut tungah a om bangbang tawh na tampi a sem thei leh mi tampi nuntakna a pia thei vana Pa i hopih tak ciangin ah tua lametna eite tungah hong tung thei hi. Moses in ah tunga pa hopih in ah Pasian in, Moses, na khut tungah bang om hiam ci hi. Moses in a khut tungah a om ciangkhut ahih lam pen thei hi. Ahi zongin ah hih ciangkhut in ah tui a piak theih loh, a piak theih lam pen Moses in thei nai lo. A khut tunga ciangkhut pen aman mite nuntak nadinga Pasian in a bawl theih ahih lam, a bawl theih ahih lam pen tel nai lo hi. Ahi zongin ah Pasian hopihna Moses tungah a om tak ciang, Moses khut tunga ciangkhut zangin ah suangpi sat a, mi tampi takte nuntakna a pia, mi tampi takte nuntakna le gilvahna a pia ciangkhut suakin a khut tung panin ah ama lamet ngam loh nuntakna tampi tak a pia a luangkhia suak mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna sungah i khut tungah ciangkhut om lo, i khut tungah bang om cih thei lo, i khut tungah a om khat peuhpeuh zong zang thei lo hi hang. Ahi zongin ah tunga pa i hopih tak ciangin ah tunga pa in ah hih i khut a manphatna, hih i khut i a hoihna, hih i khut in ah vangliatna a neih lam pen hong theisak hi mawk hi. Halleluiah. Mimal kim Topa in hopih kim ciat ta hen. Mi tampi takin ah nuntakna ngah hi. Mi tampi takin ah gilvahna ngah hi. Nute pate in a diakdiakin ah tuni in ah ka gen nop thu in bang om hiam cih leh, i khutte zan zelzel ding hi hang. I khut i zan tak ciangin ah mawk zan lo dingin, i khut zanna pen i tate lutungah thupha piakna, i veng i pamte tungah thupha piakna, tua dingin ah zang ding hi hang. I khut in ah manpha hi. I khut tungah thupha lianpi om hi. I khut tungah hauhna omin, i khut tungah pilna omin, i tate tungah hih khut i zan tak ciangin i tate in nuntakna khansauna ngah uh hi. Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ah i khutte zan zelzel ding a nga, i tate lutungah i khutte nga-in, i tate thupha pia-in, i tate thu ngetsaksak zel leng, bangzah takin ah i tate in thupha sang ding hiam? Nu le pa thungetsaksak tate a mawkna ah a beimang kuamah om lo hi. A siat laitakin a siat hang, ni khat ni teitei ciang kikhel kik hamtang hi. Tu laitakin ah i lamet ngam loh thupha la in sa zel a nga, i mit in ah mu lo, khut a lawng thei lo thupha tampi tak i mai-ah om hi. Ahi zongin ah hihte a lak dan kithei kim zel lo hi. Hih thupha namkim khempeuh, i mai-ah thupha namkim khempeuh pen bangci lak ding cih pen Pasian in a na kem ngingei hi a, ama thupha hong piak ding pen direct in ah hong pia ziau leh kingah napi in, Pasian in a thupha pen mi khempeuh tungah lot ngawp lo hi. Amah a kan vilvel, ama thu a deih tinten mite tungah hih kha pilna, leitung pilna tuamtuam, thutheihna tuamtuam pen Pasian in pia mawk hi. Tua ahih manin ah nu le pate in i khut tungah pen thupha lianpi om ahih lam i phawk ding tuni in ah gen nuam hi hang. A neu 3na sungah, den a i simna Lai Siangtho simna, Jesu in ah khut zaw mipa kiangah, hih a mai lamah hong ding in, ci hi. Jesu kiang pan hong pai thupha i deih leh Jesu kiang lam i neh ding kisam hi, ute naute. Ama kiang naih hi leng Pasian in a thupha hong pia nuam lua kisa. Khutzaw mipa pen a taktakin ci leng amah pen tua biakinn sungah a om hi lel ahi ve maw? Jesu in ah ka kiang hong neh in, a mailam hong neh in a cih tak ciangin ah hih mipa in ah kei tungah khat teitei hong bawl ding hi, ahih kei leh damna hong pia nuam ding hi cih pen hih mipa in lametna nei hi ve aw. A lametna pen Jesu tungah om ahih manin ama lametna tawh kizui-in Jesu in ah hih mipa tungah damna pia mawk hi. Tuni-in ah i lametna pen kua tungah om hiam? I lametna pen kua tungah kingasak i hiam? Pasian tungah kinga i hiam? I lametna pen mi tungah om hiam? I lametna pen i makaite tungah om hiam? Nu le pa tungah koih i hiam? Lametna thupi mahmah hi. Pasian tung pan i lamet leh Pasian in hong pia ding a, mite tung pan i lamet leh mite tung pana hong pai lametna pen kip lo hi. Tua ahih manin ah hih khutzaw mipa in ah Jesu gen bangin ah a mailam hong neh hi. A mailam hong neh in ah Jesu gen bangin ah hong om tak ciang hih mipa in Jesu tung panin ah thupha tampi tak sangkhia hi. Jesu le a nungzui mite Sabbath ni-in ah hong vak uh in ah a nungzui mite a gil uh kial ahih tak ciang mangbu vuite hong zut in ah mangbu vuite hong ne in om uh tak ciang Jesu mawhsak ding bek a en hih mi pawlkhatte in ah bang hangin ah hih na mite in ah mangbu vui hih bangin ah zut uh hiam, ne uh hiam? Moses thukham ah om hiam, hih bang zat ding om hiam ci-in ah mawhsakna thu hong gen uh hi. Mite muhna ah mawhsakna bek om kha ding hi hang. Mite muhna ah hawmthawhna om kha ding hi hang. Ahi zongin ah Jesu in ah hih a mite gum valval hi mawk hi. Thukham in ah mawhsak ta mah se leh Jesu in ah hih mite nasepna pen David in ah ama hun lai-in ah bang sem hiam? Siampite huang sungah, siampi inn sungah siampite nek dinga a om mohte David ten a nasem teng tawh ne uh hi lo uh maw? Ci-in ah Jesu in ah a mite a gupna in ah tua mi mawhsakte tungah gen kik mawk hi. Mite tung pan mawhsakna bekbek i ngah a, mite tung panin ah a hoih lo bekbek i ngah a, ahi zongin Jesu in ah nang le kei pen hong mawhsak ngei lo in ah tu dong ciang mah ama hehpihna sungah hong koih, hong um velvel lai hi. Halleluiah. Jesu pen heh ahi ve. Bang hanga heh hiam cih leh mite in ah ama i sep theihna teng thei lo. Mite in ah Jesu hihna tel zo nai lo. Bang hang hiam cih leh thukham bek tawh mite hong nuntak tak ciang, thukham huamna sung beka mite hong om tak ciang Jesu pen khasia lua hi ta. Mi teng hong en hi ci, heh mai tawh en hi zen ahi ve. Bang hanga heh mai tawh en hiam cih leh Jesu in ah ama deih bangin ah mite gamta lo ahih mana a taktakin ci leng Jesu a heh ahi ve. Ahi zongin dena i simna a neu 5-na sungah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin a khelhna uh le a thuphawk theih lohna uh hangin mite khasiat huai a sa hi. I khelh lam zong kithei lo hi hang ei pen. Bang sem ka hiam, bang bawl ka hiam, kithei lo. Ahi zongin ah tua i kitheih loh, i hoih loh napi teng mah pen Jesu in hong khasiat lua mahmah in ah, hih ka mite pen bangbang ahi zongin ah a khelh lam na leng pen a kithei lo. Ken hih mite heh mai tawh en den in ah nawlkhin hi leng, Ci-in ah Jesu in ah a mite pen i khelhna, i mawhna, i hoih lohna teng khempeuh ama i hehpihna sungah hong tuamin, i thuphuak lohnate khempeuh khasiat, hong khasiat in ah, hong lainat ngaungau in, hong vei ngaungau in Jesu in i nuntakna sungah i kicin lohnate khempeuh zong Jesu hehpihna sungah, Jesu i khasiatna sungah, Jesu i hehpih huaisakna sungah om valval lai i hih mana hih ciang a na nungta toto hi hang. Tua ahih manin ah kicing zo het lo, hi zo het lo, bawl zo het lo, sem zo het lo hi napi hangin Jesu in ah nang le kei hong khasiatin, Jesu in nang le kei hong pampaih het lo in ah ama hehpihna huang sungah tu dong ciang mah hong omsak lai hi. Jesu hong lawn dingin i ut leh a kiang i naih ding. Dena i genna sungah, a neu 3na sungah, hih khutzaw mipa in ah Jesu gen bangin ah a mailam hong neh a, Jesu gen bangin ah hong gamtat tak ciang Jesu tung panin ah thupha bang sang hiam cih leh, na khut zan in. Jesu in ah na khut zan in ci hi. Hih mipa tungah na khut dam khin ta hi. Tua ahih manin ah na khut zan inla pai in, na khut zan inla sem in ci lo a, na khut zan in, a napi mah Jesu in ah zansak hi. Hih mun panin ah Pasian hoihna, hih mun panin ah Pasian vangliatna a kilan nadingin ah Jesu in ah a damsakna hih mi khempeuh muhna ah lakkhia mawk hi. Damsak masa het loin damsak le sepkhiat thuahsak mawk hi. Tua ahih manin ah hih khutzaw mipa in ah Jesu thu mangin, Jesu gen bangin ah a khut zan a, damin a ngei bang kik hi ci hi. Khutlapna, khutlapna i et tak ciangin ah nam tampi om hi. Khat veivei ciangin ah khut kilam, khat veivei ciangin ah i khut i mai-ah kikoih, khat veivei ciangin ah i khut a nuai-ah kikoih hi. Khutlam i cih tak ciangin ah Pasian mai-ah kisurrender-na hi a, galkapte gal kido in om uh tak ciang a lelh vua le khut kilam uh hi. Khut a kilap vua le kikap khuan om nawn lo hi. Jesu mai-ah khut i lap tak ciangin ah kei mawh ing, khial ing, na mai-ah hong kisungkhia ing ci-in ah Pasian mai-ah kisunkhiatna hi a, i khut pen a pheilam khawnga i lotlot ciang pen kilawn-khial hi. Ahi zong tunglamah i lot tak ciangin ah tunglama pan ah hih ka tanu ka tapa in ah kei lamah a khut hong lamto ahih manin hih khutlapna pen ama adingin ah thupha lianpi kaisak ding hi. Galsimte in khutlapna hangin gualzawhna ngahin, tuiduh dangtak mite in hih khut zangin ah suangpi panin ah tui phulsakin mi tampi takin nuntakna ngahin, hih khut hangin ah nuntakna a piang, thupha a sanlawh mi tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hih khut in ah manpha in, i khut lap zelzelna, i khut van zelzelna in ah mi tampi takte phattuamna zong hi-in, na innkuan sung kilapsangna zong, i pawlpi sung kilapsangna zong hong suak ding hi. Hih munah i pawlpi nupite in ah Sani ni pawlpi thungetkhopna ah thu ngen in ah nasia takin ah Sani ni thungetna nei khawm zel hi hang. Thungetna i neih tak ciangin ah tangdin zeza a thungen tam mel lo hi. Khat veivei ciang i khut kivik in ah, khat veivei ciang tunglam kilamto in, Khat veivei ciangin i khut pen i pumpi khawng tawh kivei gawp in ah i om hun om hi. Hih khut vikvikna cih khawng, pumpi kipeipeina cih khawng pen ei le ei kisian suahsuah in, tua i sian khit tak cianga mite adingin ah thupha tampi hong piang hi. I kisian suahsuah, i kizutzut, thupha i kipiakpiak tak ciangin ah a dam lo khat in damna ngah in, a lawhcing lo khat in lawhcinna ngah in, a zawngkhal mi khat in ah thakhauhna ngah mawk hi. YouTube ah zong mu zel ding hi hang. Pasian in ah vangliatna a piak mi tampi tak om hi. Tua vangliatna a piak a zaw deuh in ah, hih mivom lamte bang nasia mahmah hi ve. A khut uh zan in ah mi pen a lom a lom a puk ziahziah mawk hi. A taktakin ci leng, hih dan in ah pau ziau le zong a kingah ahi ve maw? Ahi zongin ah hih mite in khut i vangliatna zangin thupha i kipiak ciang kipia in, gentehna in ah tua sia a min thei pak keng in ah hih mivomte pastor khat bang Pentecostal khat mah hi in ah, a mai panin ah a nungah mi om zihziah, deihtakin ah thu ngetsak in ah a khut tawh lawn phei. I mitmuhna pen sanhak mahmah mawk hi. Ahi hang hih a khut tungah pen Pasian in a vangliatna huih tawh a kizom a tampi na na pia in, a kammal tawh kizom a hih a khut i action le a nasepna teng thakhat a lut phei in ah mipite tungah kha vangliatna nasiatakin a tung mawk hi. Tua hi manin ah khut a kivan ciangin ah kimawk van lo hi. Hih khut vanna in ah thupha lianpi om in, hih khut vanna in ah kha galdona nasiatakin a om hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi manin ah Pasian nasepna sungah, innkuan sungah, i pawlpi sungah khut vanna a tamtak ciangin ah pawlpi in ah khangto in, pawlpi lawhcingin, innkuan lawhcing hi. Ahi zongin ah a tuamtuam a pualam khawngah khut vanna a tam luat ciang kitot kiselna le singkhuah lenna khawng tam hi. Biakinn sungah khut vanvanna, thungenna khut vanvanna khawng pen mite phattuamna adinga, eima phattuamna adinga a vikvik a vanvan i hih tak cianga hih khut vanna pen nakpi takin ah thupha om hi, vanglian hi. Tua hi manin ah i khutte vanvan lel ding hi hang. I khutte vikvik lel ding hi hang. Thu ngen in ah thupha mite piapia ding hi hang. I kam le i aw le i khutte i action mah tawh pia in ah, i sep tak ciangin ah Pasian in ah na tampi hong sem hi. Hih khutzaw mipa in ah a tung in ah a dam ding lam zong phawk kha lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a om ngei khat a, a na om ngei hi lel hi. Jesu pai ma in ah, Jesu tun ma in ah kum bangzah hiam khat hih mipa pen khutzaw in ah a na om hi a. Ahi zongin ah Jesu hih mipa kiangah hong tun tak ciang, hih mipa in Jesu gen bangin a khut hong vanin ama lam hong neh tak ciang, hih mipa in damna ngah in ah a ngei bangin ah a nuntakna thaksuah hi. A ngei bangin ah om kik hi. Tua hi manin ah i pawlpi sung a diakdiakin ci ni. I pawlpi sung khanlawhna thak i ngah nading, innkuan sung nuntakna thak i ngah nadingin ah thungetna, khut vanvan ah zan khawng a tate a ding thu ngetsak a, veng le pamte a ding thu ngetsak a, i khut i vikvik pen nakpi takin ah manpha hi. Sia C.K. Khai in ah a gen theih zel khat, no zong za khin nu cin. Pastor nasem mi khat in ah thu ngen ngen in ah a nasepna ah thu a ngen nget tak ciangin ah hih a thungetna ah mi pen pianthakna om ziahziah zel hi ci. Lam pai le a paina ciangciang pen pianthakna om ziahziah in ah kilamdanna om zel hi. Tua a paina munmun ah pen hih bangin ah khanlawhna om tak ciang khuasung upate in, a tuamtuam makaite in ah hih mipa pen bangbang ahi zong khum ni. I khum kei a le pen Khristian mi tam lo ding hi ci-in ah hih mipa hong khum cip uh hi. Hih mipa hong khum tak ciangin ah a khete kol hong bulh uh hi. Ahi zongin ah hih mipa in ah a khete kol kibulh ahih tak ciang a bangci hiam cih leh a khut hong zan a, a khut tawh a zan khopna ciangciang thupha pia a, tua a khut tawh a zan khopna ciangciang mite in ah Kha Siangtho ngah in ah Jesu vangliatna mu in Pasian nasepna lamdang tung ziahziah hi. Tua ahih manin ah ci le sa tawh i ngaihsut tak ciangin ah hih piang thei ding hiam, hih thei ding hiam i cih na tampite pen khutvanna sungah, khutlapna sungah tampi na na om hi. Tua ahih manin ah nute pate in i tate a ding thu ngetsak zel ding hang a, Sia Kham, Sia Do Kham a sih ma-in ah bang gen hiam cih leh, ka tate sangkah simin sangah ka kha a, a lu tungah khut nga in thupha ka pia hi, thu ka ngetsak hi. Lu tungah khut nga a thu ngetsak den ahih manin a tate mi mawkmawk hi nawn lo hi. Za lianpipi mite tungah om mang mawk uh hi. Tua ahih manin ah i tate tungah thu ngetsak, khut nga a thu ngetsak cih pen Pasian in ah a deih ngiat zong hi in ah, hih in ah thupha sanna lianpi khat ahih lam tuni in ah nu le pate tungah a kihawm le a kigen nuam hi hang. Ciangkhut koi ah om hiam? Moses khut tungah ciangkhut om hi. Ahi zongin ah Moses in ah a khut tunga ciangkhut tawh mi tampi takte nuntakna a pia thei ahih lam phawk lo hi. A khut tungah vangliatna a om lam phawk lo hi. Ahi zongin ah Moses in ah tunga pa Pasian a hopih tak ciang Pasian in ah a khut sungah a om ciangkhut a zat nading hilh hi. Mi tampi takte nuntakna a pian nading hilh hi. Tua ahih manin ah i khut tungah a om bang hiam thei lo kha ding hi hang. I khut tungah bang thupha om hiam thei lo kha ding hi hang. Tunga pa hopih ni. Tunga pa in ah na khut tungah bang vangliatna om hiam cih hong gen ding hi. Tunga pa in ah na khut zat dan ding hong gen ding hi. Vangliatna ahi zongin ah thupha tuamtuam khempeuh nang khut tung panin ah hong hawmkhiasak ngiat ding hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ah i kigenkhiat Lai Siangtho kammal, Pasian thu, khutzanna, khutlapna ahi zongin ah a kuamah ciat in ah i nuntakna sungah zang siamin Pasian kiang pan hong pai thupha lianpi a zangkhia, i zatkhiatna tam tektek le hong ngah, hong lut pen tam tektek hi. Na zatkhiat le hong lut tam ding hi. Thupha na piak le nang a ding thupha hong lut ding hi. Tua ahih manin ah mite thupha a pia zo ding, mite tungah khut nga in ah thupha a pia zo ding, tate tungah khut nga in ah thupha a pia zo ding, veng le pamte thupha a pia zo ding, mi cimawhte, mi gentheite thupha a pia zo ngiat dingin ah tuni hong kikhawm nu le pa a kuamah ciat ahi zongin ah, u le nau a kuamah ciat tungah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.